Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamattandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettāsuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Mettāsuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañcamahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā Cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvāsa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. စတုမဟာ နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့၏ အစောင့် ပရိမန္တံဖြစ်သော အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်း အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို အာဍာဏာတိယသုတ္တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမဟာနတ်မင်းကြီးလေးဦးတို့၏ အစောင့်မန္တံကိုပါ ထီသွင်း၍ လက်ရှိ ပရိတ်ကြီးပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထီသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi carāgibhi sakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, Koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vuḍḍhibhāvato; Kassapassa namatthu, vippamuttassa sabbadhi; Aṅgīrasassa namatthu, saccaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ desesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ; ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ; te janā apisuṇā, mahantā vītasāradā. Etesaññe sasambuddhā, anekasatakoṭiyo; sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā; sabbe dasabalūpetā, vesārajjehupāgatā; sabbe te paṭijānanti, āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante, parisāsu visāradā; brahmacakkaṃ pavattaṃti, loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi, aṭṭhārasahi nāyakā; bhattañca rakkhaṇūpetā, sītānubyañjanādharā; byāmappabhāya suppabhā, sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete, sabbe khīṇāsavā jinā; mahāpabhā mahātejā, mahāpaññā mahabbalā; mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca, tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ; gatī bandhū mahessāsā, gatī bandhū mahessāsā, saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa, sabbe ete parāyaṇā; tesāhaṃ sirasā pāde, vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva, vandāmete tathāgate; sayane āsane ṭhāne, gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu, buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo, mutto sabbabhayehi ca; sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito; sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena, khantimettābalena ca; tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Yato uddisati suriyo, ādicco maṇḍalīmahā; yassa sukkacca mānasā, saṃvarīpi nirujjhati. Yassa sukkate suriye, divaso ti pavassati; rahattopi tattha gambhīro, samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti, samuddo saritodako. Ito sā purimā disā, itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ adhipati, Dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nissaggidehi, gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādicabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi, amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso, tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge, santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavussanti, pisuṇapiṭṭhimaṃsikā. Pāṇātipātino luddhā, corā niggaṭikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā, itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ adhipati, Virūḷho iti nāma so. Ramati nissaggidehi, kumbhaṇḍehi puragato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādicabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi, amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso, tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge, santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Yattha uggacchati suriyo, ādicco maṇḍalīmahā. Yassa uggacca mānasā, divasopi nirujjhati. Yattha sukkate suriye, saṃvarīti pavassati. Rahattopi tattha gambhīro, samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti, samuddo saritodako. Ito tā pacchimā disā isinaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ, adīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāgā uttarakuruṃ vomā nirusuddassano, manussā tathā jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavabbanti nāpi niyanti niggalaṃ, akatthapākīmaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Aganaṃ athūsaṃ suddhaṃ sugandhaṃ santhulabhalaṃ, tuntikīre pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā sabbā disā anupariyāyanti pacchārā sassarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā thūpikā ceva mahārājassa yasassino, tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, antalikkhe sumāpitā. Āṭānāṭā kusināṭā parākusināṭā nāṭāsūriyā parākusitanāṭā, uttarena kasivanto ca nokamapparena ca, navanavuttiyā ambaraambaravatiyo, āḷakamantā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mālissa mahārājassa Visānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo tibhavussati. Pacchessanto pakāsenti tato rājassalā tato salā ojasi tejasi tato jāti sūro rājā ariṭṭho nemi. Raṭṭhopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato paṭāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā virūpaā santi tattha nissamphalā rukkhā nānādisāgaṇāyutā mayūrakoñcābhirūḍhā kokilā dīvakuhī jīva jīvakā saṭṭhete atho uddhavā cittaka kukkuṭakā kulerakā vane pokkharasalikā sukkasalikā saṭṭhete dantamāṇavakā nisa sobhati sabbakālaṃ sā kuverā naḷinī sadā. Ito sā uttarā disā isinaṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato ramati nissaggiyehi yakkheheva puragāto. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña namo te purisuttama kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu. Mā vo bhavantutarāyā sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu.